Lelo panyasa voice box amayi wena akulankhula kunena kuti ayi amalawi mudzifunse kuti chilowereni achakwera pa mpando mu 2020 ndi tsiku liti limene munamvapo kuti ayi azibusa kapena akuluakulu a mpingo wa Assemblies of God apita ku State House kapena kusachika kukacheza ndi achakwera kapenanso mwina kudyera limodzi. Kuti zimenezi simunamvepo chifukwa kuti mmene achakwera ankalowa president wawo mu 2020 kuti ku mpingo wa Assemblies of God atachoka kukale, komanso mpingo wa Assemblies of God ulibe zibwana sumasekerera utsogoleri wamanyaka. Chifukwa chake simmamva atsogoleri a Assemblies of God kuti ayi akukacheza ndi achakwera ku State House. Ndakupempha chonda Malawi mukamakamba za achakwera musamaphatikize ndi mpingo wa Assemblies of God, kuti Assemblies of God iyo simasekerera zinthu zopusa. N'chifukwa chake nthawi zambiri simudzamva kuti Assemblies of God apita ku State House kukacheza ndi achakwera kapena kukadyera mbali imodzi ndi achakwera. Tendeka limodzi pano pa Nyasa Voice Box. Olo even zimene akumayankhula anthu ambiri kunena kuti ku Assemblies of God iko kodi mmapemphera motani, ku Assemblies of God iko kodi mumatha kupemphera. But do you know kunono kuti iye ujayo mmene amakayamba zandale nkuti atachoka ku Assemblies of God, and all Malawians you are the witness kunono kuti simunaonepo azibusa Assemblies of God akupita ku State House. No, chimene mukuyenera kudziwa ngati pala Khristu ena akumapeza kuti akagwira ntchito koma amapemphera Assemblies of God ndoti ndi azinzake aiyeyo chakwera, koma not azibusa Assemblies of God. And mwina ujeni mpingo oyambirira umene ungathe kukupatsani chitsanzo chabwino kunono kuti sukupanga nawo za uchitsiru kapena sukulola nawo ulamuliro opusa wa uchigawenga opha anthu wachabechabe ozuzana kuti ana adzigona ndi njala. It's Assemblies of God. But I don't know Malawians kuti mukuganiza bwanji ambiri akuiheta Assemblies of God, koma Assemblies of God siyo lakwa, and Assemblies of God alibe nawo vuto a Malawi, and Assemblies of God sisekera zinthu zopusa, singaime pa pulpit ndikumayankhula zinthu zachabechabe zimene akupanga chakwera. Ndi chifukwa chake chakwera adamuthamangitsa kuti tulukana bwana, tulukani mukuononga. Chakwera waononga even m'machalichi. Azibusa amamenyana, anthu kuphana azibusa m'mipingo chifukwa choti chani? Order from above chakwera. That's why chifukwa chonono anthu azibusa anaganiza zoti angokwera mapiri ayambe kupempherera amene jabalalika asokonezeke mutu. Ndi chifukwa chake munamuona anatuluka ndikuti ine basi ndikukamba ndale suti kunangokhala kungotuluka kwa chisawawa kumene kuja. O Malawians lero mudziwe ichi, anthu anakhala pasi ambiri ndikusala kudya azibusa kukwera mapiri, anakhala ena 30 days ena amakhala 20 days kupempherera khalidwe ndi moyo wa chakwera umene amapanga mpingo. Musone ngati yoja kutuluka kupita kamba ndale kuti anangotuluka, koma azibusa anakhala pasi kusala kudya ndi kupemphera. Lero lino chakwera anazituluka ndikukamba ndale, mwaona ndale zake mene zikubvetsera chisoni. Ndenda azibusa angati amene adanyamuka ndikuti ayi panopa waitana azibusa Assemblies of God ali nawo kusanjika akudya. Sizingatheke ndipo sangapange ndipo sizidzatheka. Chifukwa azibusa Assemblies of God sasekerera zinthu za uchitsiru, sasekerera zinthu zopusa, sangalole zinthu zamanyaka ngati zimene akupangazi ndikumamusekerera president kuti azipanga zinthu za uchitsiru ngati zimene akupangazi. Koma lero lino Assemblies of God kunyozedwa osakhala masewera, koma a president Assemblies of God simungaona atayima ndi kudzudzula kapena kuyankhulapo. Akuasiya Malawi ayankhule mene angatani kodi mene angayankhulire, koma simudzaona azibusa Assemblies of God atapita State House kukadya ndi president. Chifukwa amene uja ndi chigawenga, uchigawenga sanayambire kulamulira dzikoli. Ayi Mose amalamulira ngakhale kumpingo amapanga moyo chigawenga Lazarus chakwera. Si munthu amene uja, munthu wachabechabe kwambiri, kapolo otheratu amene uja, mbava ya mbava, munthu odanitsa chakwera. Koma lero azibusa Assemblies of God akunyozeka, koma adauza kuti khalani chete muone zimene kumwamba kuti kuchite. Amene chilichonse chimene akupanga kaya kunyazitsa mpingo wathu kazi kukhala bwanji mumuona tani ayaluka. Azibusa asisepi omwe adzikadya kumene koko, koma Assemblies of God sangapange zimenezo. Koma anthu beti mayankhula bemota tikuinyoza be Assemblies of God. Why? Just because kuti munthu amapemphera mu Assemblies of God zomvetsa chisoni kwambiri. Taona nile abusa Seventh Day mene akupangitsa kunyazitsa Seventh Day chifukwa cha mbusa mmodzi. Amalawi sitilankhula bwino, tiyena Amalawi tizilankhula bwino, tiyeni tizikhala ndi kaganizidwe kabwino kolondola, osaganiza mobwerera mbuyo iya, osaganiza molakwika. Chali chitenti chisiyeni. Ngati abusa akulakwitsa Seventh Day, let's go for mbusayo, koma osati kumpingo ya anthu sitilankhula bwino.